Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin itang Webes ti rabii. Dito Ilocano nga aramid ni Apo ang kabsat. Kabsat nga Robert, naimbag nga rabii agyaman kami kini Apo ta nakadwala ka man ta nga biyang rabii manipud pay di Quebec, Canada. Amen. Naimbag nga rabii kabsat nga Jonathan. Amen. Itintay pa nagtultuloy kabsat nga Robert kan kada kayo amin kakabsat dita Facebook Live ket mapantayo iti panangkablaaw. Kada kayo amin nga naayat nagtultuloy nga buy-buya nga natatanga biyang tirabi. Kailyan ken kakabsat agyaman tagami ta si kayo kat nakadwami. Nagserbi kini Apo tatanga biyang tirabi. Ken iti bago iti pa nagtultuloy tayo. Kabsat nga Robert ken mapantayo iti umuna nga pa nagkararag. Si kaniti mga idong ulon kabsat. Amen. Amami nga naayat ken manakabalin iti su amin siga nga namarswa iti su amin makita kan saan nga makita. Iti oras iti rabii Apo Dios agyaman kami ken ka iti kinamanagayat mo iti tumunggal may sa kada kami. Agyaman kami Apo Dios iti panangaywan mo kada kami iti agmalem iti pigsa salon at ibagi mi empay mo Apo Dios nga alpas mi dagiti trabaho mi Apo. Iti dating oras agyaman kami iti dating agundaway nga empay mo manan kada kami nga mabalin mi Apo Dios nga idaydayaw da ka ken mapagadalan manen dagiti napatig nga sasaw mo Apo Dios. Tulungan na kami Apo Dios ti dating nga rabii da kami iti naduma-duma nga lugar, da kami iti adayo iti tumunggal maysa. Patyan mi Apo Dios nga iti tulong iti Santo nga Espiritu meso nga magmaymaysa kada kami iti dating oras ket madan kami Apo Dios iti panagmaymaysa iti ayat iti panggep iti maydaydayaw da ka Apo Dios iti dating oras Apo. Tulungan tunggal aramid Apo Dios nga naisagana iti dating nga rabii. Tulungan bendisyonam dagiti kankanta dagiti padamag kastamet Apo Dios iti mensahe nga naisagana iti dating nga rabii Apo Dios. Tulungan na kami Apo ket patyen mi nga iti panangidalan iti Santo nga Espiritu marami dagiti pagayatam Apo Dios nga awan labes awan kurang na Apo Dios. Bendisyonam tumunggal maysa Apo Dios nga adda nga nakasubaybay iti dating nga programa iti dating nga rabii. Pagasatan na kami nga pada-pada Apo. Agiti Apo Dios ting kami pagpakaasi nga dawaten ken pagyamanan tinapataganagan na po Jesus. Amen. Amen. Nagyaman na kabsat nga Robert. Itintay pa nagtultuloy kakabsat nga kadto ami itang rabii. Kada ito nga pa nagsiserbikin ni Apo ket mapantayo met kadagiti panangkablao kadagiti nang ipapay iti ragregsakda dito yung comment section. Kaunaan dito yung comment section kani kabsat nga Analisa Galiana kadwa tayo tatanga biyang ti rabii. Ken kasbimat kini kabsat nga Agnes Velasco Cacalpere na imbag nga rabii. Tayo amin kakabsat kuna ito ni kabsat nga Emilia Rocacorba
Kadwa tayo mo lang ikabsat nga Junray Magunday. Nagbibuya mo tatangarabyang tirabiin ikabsat nga Arnold Ramiscal Ordonio. Naimbag nga rabi imot ken ka kabsat nga Arnold kinikabsat nga Lydia Magallanes iti Paco Congregation. Kadwa tayo inga tatangarabiin ikabsat nga Poet Miguel iti Recuerdo Congregation kablao mo ilang kada tayo. Kablao mo ilang ken kakabsat nga Rose Gabriel naimbag nga rabi tayo gagayem ken kakabsat intayo manan agdaydayaw agdengeg ti sasao ni Apo. Amen. Nagmayat nga pat kay baga kapsat. So nga tatay pa lang alipasan dagiti anang kablao tayo kadagiti kakabsat tayo nga nakadwa tayo itang abiyang tirabii. Ket tatang abiyang tirabii kakabsat ke daw-dawati mi kada kayo nga agtultuloy tayo nga suportanan daytoy aramid ni Apo. Tapay lang kung makatagtultuloy tayo nga i-like, ag-comment kan i-share tayo daytoy aramid ni Apo tapnod adupay nga kararwa iti intay modanon. Gamen daytoy nga aramid ket napatag aglalo kadagitihaan pay nakamamugin ni Apo sapay kumaket ay iti maging dalan tapno maawatan da iti pudno nga sursuro ni Apo. Kan tatabi ang terabi kakabsat ke ibagbagami mo ila kada kayo nga daytoy live tayo ket han lang nga mabuya daytoy Facebook. No diket mabuya tayo mo lang live di YouTube iso nga no dati gagayem tayo kan kapamilya tayo nga ano unay nga Facebook, di YouTube nagbuy-buya ket mabalin tayo nga i-share dayjay broadcast tayo i YouTube. Kan tatangabiyang trabi kabsat nga Robert intay mat kablaaw nagiti kakabsat tayo nga naadaan iti aldaw iti panagkasangay da. Buyan tayo iti video clip kakabsat. Amen. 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 Naragsak nga panagkasangay kada kayo amin kakabsat nga naikadwa kadagita nga video clip. Itintay pa nagtultuloy kakabsat ket addalat ta dito isang wanan nyo. Kabsat yung Jonathan manipud pa dito yung parang congregation. Ket makadwa yung nga na kalpasan na dito yung aramid ni Apo. Ket itintay pa nagtultuloy kabsat nga Robert may sapay nga kansyon. Kaunan nga kansyon iti manggagantayo tatang abiyang terabi nga paggapuan iti benbendisyon at iti paulo na nga ti ayat na ing kabilangan ipaay na kada tayo giti kakabsat tayo jay La Trinidad Congregation. Amen. Buyan ti kakabsat. Numi panagbiag umadanagan ka ket kapanunutri ukel na ka lagi penti para workers intet na ano nga ayat timbay natin ka
nagyaman tayo kadita nagpintas kansyon nga intay nang gaga nagpaiso nga tayat na intay bilangan. Nagado iti parabor ngintid niya kada tayo magsipod kada gijay babasit ken dadakkel nga banbanag iso nga agyaman tayo ken apo tatanga biyang karabi. Ket itintay pa nagtultuloy ka kabsat ket ititayo mat kada itoy kadwa nga Anchor daytoy platform kabsat nga Robert. Amen. Amen. Tinapatay nga naganap Isus iti kablaw ko tumanggal may sa kada kayo amin ti iti nga oras iti rabi kakabsat. Siyak ni kabsat yung Robert Maranyon anipot ti balasyo ti taaw daktat ta ditoy Quebec. Ket agyaman na kinapo Dios iti panakakadwayo iti daytoy nga oras iti rabi. Daydayo na apo ta ipayen na nga nakadwa ta iti daytoy nga rabi. Ket tay pa nagtuloy ka kabsat, tay tuloy nga kablaawan, dagiti naayat, nga sumusubaybay ti dating trabaho na apo Dios, iti Facebook Live, kastamat iti YouTube Live. Kaya dawat nga last ti operator tayo, dagiti kablaaw, ti dating nga rabi, nakadwa tayo ni kabsat tayo nga Batalya, Dakkel Jesus. Kadwa tayo ti dating arabi, ang buybuyan, nakabsat tayo nga Larry Ibuyat. Naimbag nga rabi. Nakabsat tayo nga Elizabeth Dapon, naimbag nga rabi tayo aming kakabsat. Ti kablaaw na. Kabsat tayo nga Noraline Miguel, nakadwa tayo ti dating arabi, pumagkablaaw, iti naimbag nga rabi. Nakabsat tayo nga Vilma Garcia Pacunla. Agbibuya manipot pa iti binanguanan. Kadwa tayo ti dating arabi ni kabsat tayo nga Rogelio Corpus. Madaydayaw ni Apo Dios kakabsat. Kabsat tayo nga Anita Corpus, nakadwa tayo mo ti dating arabi, kumabkablaw ti naimbag nga arabi. Amen. And kabsat tayo nga Angelo Navia, naimbag nga arabi kakabsat at ti kablao na. Amen. Kabsat tayo nga Kenneth Lagsila Pendaton, nakadwa tayo iti dating arabi. At madaydayon na Apo Dios, iti panagtultuloy yung panangsubaybay iti dating aramid ni Apo Dios. Nagyaman kami, tahan kayo nga maumuma, amang suporta, iti trabaho na Apo Dios. Babayin ka dagiti kakasday nga wagas, may daydayaw tayo isuna. Kaya pada-pada tayo kung mga mapagasat, iti dating arabi. Iti pa nagtultuloy kakabsat, may palagip ka na tayo, dagiti prayer request, may session, kadagiti group chat, diti messenger, kan-kanayon tayo kung mga iramraman, kadagiti karkararag tayo kakabsat. Padanon tayo dagiti araraw tumunggal maysa kinapo ta amo tayo nga iti panagmaymaysa tayo nga panagkararag panagdawdawat kinapo ket dakkel iti mabalinan na kaupsan. So dagiti prayer request, dagiti adda nga masakit, dagiti adaan kasapulan na iti dating kanito ket lagi pa tayo kakabsat kadagiti karkararag tayo. Ket panagtultuloy tayo kakabsat may kahit may met nga maipadanon iti nalaos nga panagyaman mi iti tumunggal may isa nga ang maumuma nga sumusuporta iti dating nga gawain iti dating nga trabaho na Apo Dios babayin kadagiti panangi session kadagiti bitbitwen iti live Facebook live kastamat nga panangi session kadagiti GCash so nga nagyamyaman kami kakabsat ket nanamayan nyo nga dagiting may tultulong nyo iti gawain na Apo Dios ket may padanon kadagiti trabaho na Apo kadagiti na dumadumang aramid na Apo Dios dito Pilipinas ket maminsan manen kahit may nga ipadanon kada kay tin nalaos nga panagyamyaman mi. Amen. No hanyo pa yung kabisado kakabsat iti mangi send iti stars damat ti pamuspusan nga naikabil dito mabalin kayo nga agi-send iti
GCash. Dati di GCash account, i-plus dita screen tayo. Makita yo dita. Ket iso data ti mabalin yung pang i-sendan kakabsat dati kahit yung maitulong data maaramat para iti trabaho na po Diyos dito Pilipinas. Kaya ti ba nagtutuloy tayo kakabsat, may padamag met nga iti dating aldaw ng rugin iti Visayas Convention. Kaya manipot into no bigat, palubos na po kay madan iti live service kakabsat. Live iti Facebook. Mangrog iti serbisyo iti alas 6 iti agsapa. So nga na po Diyos kumali tumulong, tumunggal may isa nga makadwada kayo iti dati nga trabaho na po Diyos or no, dati iti adayo nga lugar kaya dito online nagmay sa tayo nga mabendisyonan kadag iti napatay nga sasaw na po Diyos makipagmaymay sa kadag iti kasting araramid ni Apo Diyos. Kaya iti nga gundaway kakabsat hintay man buya iti dagiti highlights iti napalabas nga anniversary na naramid iti lugar iti Lume Congregation iti may kasangapulong anniversary da iti napalabas nga Domingo. Iti nga gundaway kakabsat tay mabuya dagiti highlights. Amen. Nagyaman tayo iti data nga nabalay nga trabaho na po Dios iti lugar iti Lume. Kaya nagyaman tayo iti data nga nabalay nga panangi celebrar iti may kasangapulong anniversaryo da. Salamat kina po Dios iti panangay ewan na panangted na iti balay kadag iti kakabsat iti data nga lugar. Kaya makita tayo nga nabalay kakabsat data nga anniversaryo. Kaya iti data nga gundaway iti kadag iti padamag announcement iti tunggal Lunes iti Rabi kakabsat maaramid iti online Zoom prayer meeting tayo ket dayjay mangrugi iti alas 8 iti Rabi. So nga mauawis tumunggal may sa kada kayo kakabsat nga makipagmaymay sa iti dayta nga prayer meeting dagiti dayjay link iti Zoom ket may forward kadag iti group chat iti messenger tayo kakabsat. Mabalin tayo nga makipagmaymay sa iti dayta nga trabaho na Apo Diyos. Kati tuno Hunyo 27 aging gana 30 nang rugitat tay so dayjay Visayas Convention kakabsat. Ket kadag ijay maminsan manen kadag ijay damdamag no maadan iti live service tuno bigat mangrugi iti live service kakabsat ipalubos ni Apo Dios mangrugi iti aramid na iti alas 6 ket subaybayan tayo kumakin suportaran tayo diti nga aramid na Apo Dios kakabsat Visayas Convention. Ito no July 7 maaramid kakabsat iti may ka 50 nga anniversaryo iti Iglesia na Apo Dios iti lugar iti Pilipinas. So nga agyaman tayo kay na Apo Dios kakabsat iti nabalaygi nga trabaho na Apo Dios iti Pilipinas ta nadanon iti may ka 50 year nga anniversaryo. Ket iti dayta
tunggal may sa kada tayo, may imbitahan nga makipagmaymay sa kakabsat. Marami data nga anibersaryo, ijay nakaya nga subdivision, paniki Tarlac. So nga, may kantay kung may tigundaway, adaan tayo iti panakabaling nga maka-attend, mapantayo, tanaragsak nga makipagmaymay sa tayo, mang-celebrate iti data nga trabaho na Apo Dios. Kaya, ito no, iti dating gundaway kakabsat, may iyawat ko kay ni Brother Jonathan, hintay pa nagtultuloy. Amen. Nagyaman na kabsat nga Robert. Kada kayo ang kabsat nga kadto kami tatta dita online platform kita Facebook Live kan YouTube Live. Ket mapantayo pa kada ito'y maudi nga kansyon nga paggapuan iti binbindisyon tatta nga biyang terabi. Ipay na kada tayo ni kabsat nga Sulpicio Manzano manipod pa ijay Dumabato Sur Madela Quirino at dati pa ulo na pamati ken ayan. Buyahin tayo kakabsat. Amen. Inayat kapapagyan, kasabulan, naitay ay man. Ano siya binaybayan, jaguntay na kaay-ay-ay. Pangmati, inayat kapapagyan, pangmati kapapagyan, isuti kang lumaan, ito siya binaybayan, nagintay na kaay-ay-ay. Pangmati, inayat kapapagyan, hintay lang tayo walang sinita. Amen. May sa akagsan, kita nakita, kas tao ay nakita na akselmi, inamaswa, ipanan, suti, palagyan namin kaya, mangis pamahina, pamati kapapagyan, isuti kang una, dosikan, binaybayan, jaguntay na kaay-ay-ay, pamati, inayat kapapagyan, hintay lang ay walang sinta. Hintay kaksan, aming maminis, pamati nga, hanta, nasabag mo, pastor nga, naniktan, pinasalaman mo, sa naring kararagan. Tignagan, suwi, pamati. Amen. Praise the Lord. Pamati kapapagyan, isuti kang luhaan, ito ika'y binaybayan, jaguntay na kaay-ay-ay, pamati kayat kapapagyan, hintay lang ay walang sinita. Amen. Amen. Nagyaman tayo kanita nagpintas sa kansyon ngayon pa ina dadyo kabsat tayo. Pamatikan ayat kapapatgan. Iso nga sapay la ko si tayo amin nagbubuya, si tayo nga imawat kinahapon kat intay sa limatmatan. Kaya tatang abiyang terabi kabsat nga Robert ken kada kayo amin kakabsat nga adda dita online platform kat mapantayon kadito kapapatgan.
yung parte na paset na daytoy serbisyo ni Apo at nga biyang tirabi. Ito tayon kadaytoy adipon nga usaran ni Apon manikot pwede jay Isabela kapsat nga Josie Valdez. Amen. Naimbag nga rabiikan ka kapsat nga Josie, Tita Josie. Imbag nga rabi iyo mat kakabsat iti deti nga rabi agyamanak iti Apo. Tainted naman ng deti gundaway tapno may kasabamanan iti napateg nga sa una kat agyamanak iti Apo iti panangaramat namat iti numutibiyang numampay nakapoy kinawan ti panakaikari kakabsat nga magyamanak iti Dios madadati Apo. Tayo nga rudan iti panagbasa iti teksto tayo kakabsat kat monon na ti amin kablaawang kayo iti napateg nga nagan ni Apo tayo nga Jesus iti deti nga rabii. Kat dito ti teksto tayo kakabsat iti libro ti Filipos 3 chapter 3 verse 15. Sa ti kunana datayo nga rod amen nataenganen adaan tayo kuma ti kastoy arikna ket no marikna tayo no mariknayo ti maisalungasing daytoy lawlawagan to met ti Dios. Tayo ti panagdararag kakabsat. Amami nga manakabalin iti dati nga rabii Apo Dios. Ati kami nga agyaman ken ka may daton mi manen ti daton ti maysa nga panagyaman gapu ti kararag mi. Ket sika Apo ti daydayaw mi Apo Dios. Yaman kami ti dati nga oras sa nadanon iting kami manen panagadal kadagiti napateg nga sasauyo. Dawatin mi Apo ti tulong ti Espiritu Santo yo. Tawan ti mabalin mi Apo nga ramiden awang ka nga tumulong. Sapay kumata dawatin mi ti tulong ti Espiritu Santo yo kadagiti isu amin nga agdingding iti dati nga rabii. Bisita man ken saan nga bisita Apo si kayo kuma Apo Dios iti mangbendisyon kadakwada. Tidyo kadakwada Apo Dios iti nananay nga panakaawat bain iti Espiritu Santo yo nga mangidalan kadakwada Apo. Ket Apo Dios pagasatom ko iti tunggal may sa kada kami iti dati nga rabii. Ket sika Apo ti pangitalkan mi amin dagiti nga aramid mi tapno Apo tarabaw ko mati Espiritu Santo yo ti panakabalin nyo amang sagid iti puso dagiti agdingeg nga saan pay Apo nakasigurado iti panakaisalakan da. Wana Apo talik mi ken ka amin dagitoy gapu ti napateg nga nagan ni Apo mi nga Jesus gapu ti pamati mi dinawat mi dagitoy. Amen. Amen kakabsat ket iti dati nga rabii tayo iti panagtultuloy nga kunana iti teksto tayo nga datayo nga rod amin nataenganen adaan tayo kuma iti kastoy arikna. Wen kakabsat kastoy ti kunana nga adaan tayo amin iti rikna. Hana ti amun tayo kakabsat no anya dayjay rikna nga ay mabitlaan kakabsat. Dati problema na basit ato. Rojen, mamang magkumat boses ko nagtigpan. Teka lang. Cellphone ko naka-online gaya. So nga mangmangig ko di boses ko asla maringguran di payag ko. So nga paidep ko. Kaya tuloy tayo nga kakabsat iti dati nga rabii nga kunana datayo nataenganan kunana ditoy datayo nga rod amin nataenganan adaan tayo kuma ti kastoy arikna. Ana di rikna nga ibagbaga na kakabsat ditoy. Ditoy man ti lawlawagan tayo. Amo yun no iti maysa nga nataenganan ana. No nataengan tayo iti pamati adi bagbaga na kakabsat nga nataengan tayo iti pamati. Haan nga iti nainlubungan nga aramid dahil panagserbi tayo kini Apo ti kayat nga sawen. Ket kunana adda kuma ti kastoy arikna kunana ke adaan tayo kuma iti kastoy arikna. Wen kakabsat no kunana ditoy ket no mariknayo ti maisupadi kunana. Mariknayo ti maisupadi daytoy lawlawagan to met ti Dios.
Kung kakabsat, adang kami da no nataengan tayon kakabsat. Ket nalakata piritan. Tuloy tayo kakabsat. Kita mo. Kan nga makaawat, maawatan tayo dagiti mangig tayo nga mensahe. Ada. Mangig tayo kakabsat dagiti maawatan tayo dagiti mangig tayo ket maawatan tayo dagiti mensahe ti Apo dagiti ket nga saon iti biag tayo. So nga kunana iti Biblia ditoy nga iti Hebreo 4:12-13 kunana ditoy. Hebreo 4 aso iti kunana kakabsat kasaan tayo. Dati sao ti Dios nabiyag ken napigsa ken natadtadem ngam ti ngem uray anya akampilan adua ti tademna. Ket dumanon nga agingga iti paglasinan iti kararwa nga paglasinan ti kararwa ken ti espiritu wen ken dagiti nagsusuopan ken pata ken nasiglat nga agilasen kadagiti panunot ken panagem ti puso. Ket awan ti anyaman a parsua asaan sipapanayag iti imatang na udiket kadagiti isuamin a banag agdada alamo-lamo ken agdadata kadagiti mata dayjay pagidatagan tayo. Wen kakabsat kasta iti kasasaad tayo no nataengan tayo iti pammati ket nasiglat tayo nga agilasen kakabsat. Ket dayjay mailasen tayo nga maisupadi han tayo kakabsat nga suruten wenno aramidenen. Tahan nga pagayatan ni Apo no kaya nasa no naisupadi hanga pagayatan ti Dios dayjay kakabsat. Tadan tayo iti mata nga na espiritualan nga makakita iti kinapudno nga pagayatan iti Dios. Ket saan tayo gar nga suruten dagiti maisupadi ta ijay nga tumaod dagiti panagsalungasing tayo iti Dios. Panagsalungasing kadagiti bilbilin ti Apo. Ket ammo tayo kakabsat nga iti panagsalungasing patauden na iti basol. So dayjay nga umay ti basol gapu ti panagsalungasing anaya kakabsat. So ti espiritu ni Apo nasiglat ko na nagilasen ket no ada kada tayo dayjay nga espiritu ti Diosen kakabsat. Isu daytoyen iti mangted kada tayo iti babala nga hantay nga aramiden dayjay nga pagayatan ni Apo. Awanen kadakwada iti sirib ti lubong na dagiti nataengan iti pammati. Awan tayo iti sirib ti lubong kakabsat. Dayjay sirib ti lubong mangiadayo kada tayo iti parabor iti Dios iti panakaisalakan. Wen kakabsat iadayo na tayo dayjay. Sirib ti lubong ta iti sirib ti lubong addada ditoy dagiti isu amin nga klase iti basol na duma-duma klase iti basol iti aramiden daytoy na inlubungan nga sirib kakabsat. Kunata iti ay basaan tayo iti 1 Corinthians 2:6 sorry nagawan tayo di oras at tayo nagluko-luko ngamin kakabsat so nga dumodaw tayo dispensar. Kada kay aming agbuy-buya itang live. Ket kunana dito 6 ngem sa uwin met ti sirib kadagiti nataenganen ngem saan ati sirib daytoy lubong ket saan met at sirib dagiti agturay iti lubong isuda nga agaw awanen kunana. Wen kakabsat daytoy ngamin sirib ti lubong ket dakes launa yan kadagiti nga panawinen. Makikita tayo kakabsat adon dagiti tattao nga madadayo iti Dios gapu iti kinasirib daytoy nga lubong. Ket kunana iti 7 ngem sa uwin met tinalimad a sirib ti Dios. Ti sirib a nailemmeng isu nga intuding ti Dios nga idi awan pay ti lubong maipaay dayaw tayo. Ket isu daytoy kakabsat nga isu kunana ditoy nga maipaay nga dayaw tayo kano dayjay sirib nga nailemmeng kakabsat. Isu tatta daytoy kakabsat dayjay sirib nga nailemmeng ket
Nailembang kadagiti natatanok nga tattao kakabsat. Tahanda nga maawatan oren no ikas kasabatayo iti kinapudno, iti ikas kasabatayo ket panakaisalakan, ngem saanda nga maawatan gapu ta ti sirib maada kadakwada kakabsat ket sirib daytoy lubong nga nangipangato kadakwada iti panakaammo nga naindagaan kakabsat. So nga nagduma na dayjay kapanpanunutan dagiti namati nga dadan iti nataenganan iti pamati ket saandan nga masulisog pay nga agbasol kakabsat adda kadakwada iti na espiritu ti Dios nga nasiglat nga agilasinen may lasin dan dayjay maisupadi. Ammo tayo kabsat nga ti Dios ket awan ti sursuro ti Apo awan ti sabali nga turungen nano di iti panakaisalakan ti maysa nga tao ti panagbalbaliw kabsat. Ngem inawat tayo kunana ti verse 12 malati dayjay verse 12 to 14. Ngem inawat tayo saan ati espiritu ti lubong no di ti espiritu akuka ti Dios tapno maamwan tayo dagiti banbanag a naparaburan nga inted ti Dios kada tayo. Anya dagiti banbanag kakabsat nga inawat tayo nga inted ti Dios kada tayo a naparaburan. Isu dayjay pudpudno nga panakaisalakan, panakabalbaliw iti biag, naparaburan dagiti kakabsat. So dagiti iti pagkakitaan nga ti tao ket adda iti panakaisalakan kenkuana no nabalbaliwanen. Isu dayjay kakabsat ti pinaraburan ti Dios nga ininted na kada tayo. Ket dagitoy abanag na sawen memet saan a kadagiti sasaw nga isuro ti sirib ti tao no di dagiti suro ti espiritu nga ipalawag mi kadagiti banag a espiritualan kadagiti na espiritualan. Ngem ti tao a nilalasag saan na nga awaten dagiti banag ti espiritu ti Dios ta kenkuana isuda ti kasla kinanengneng ket dinamet ida mabalin nga amwen agsipud ta dagitoy na espiritualan ti panakabigbigda. Wen kakabsat pudno launay nga dagiti linlenteg ni Apo iturturong na dagiti kapanpanunutan tayo iti na espiritualan tapno haan tayo nga mapukaw kakabsat ket haan tayo nga maiyadayo iti parabor iti Dios. Tano na literalan iti agpatinggalang iti literal nga kabsat iliteralan iti panpanunutan tayo adda puspuso tayo mayadayo tayo iti Apo saan tayo nga maawatan dayjay pudno nga panakaisalakan no na literalan dayjay panpanunot tayo. So nga ni Apo Dios kayat na tayo nga ilenteg kakabsat isu nga inted na kada tayo iti parabor ti Espiritu Santo na tapno kasta isu iti mangilawlawag kada tayo kadagiti panpanunot ken puso tayo dayjay kinapudno tapno saan tayo nga mapukaw kakabsat. Hana kayat ni Apo nga agubingan tayo iti isip iti pammati kaya't na nga agbalin tayo amin ko mga nataengan iti pammati kakabsat no agtalinaad tayo ti kinaubing awan to iti magungguna tayo kangamin kunana ti 1 Corinthians 14:20 so di kunana kakabsat medyo paspasan tayo kakabsat saan kay nga agubinganan iti isip ngem ti kinadakes kas kayla ko maubing ngem ti panagis-isip kakasla ko matao a nataenganen kasta ti kayat ti Apo kakabsat agbalin tayo ko mga nataengan no may paay iti na espiritualan no may papante na espiritualan nga pammati tayo ket agbalin tayo ko mga nataenganen ngamin iti ngem kunana ditoy kakabsat ngem no may papan kunana iti lubong kaslatay la ko ubing saan kay nga ubinganen kunana no may papan iti pammati ngem iti kinadakes kas kay la ko ubing kunana kay nasa awen adyo ubing ngamin hanaammo kakabsat iti dayjay kaslat hantay ko mga ammo ti garamid ti dakes dayjay hantay nga ammo kasla di ubing nga hanapay ammo dayjay dayjay araramiden na no dakes wenno na imbag ngem datayo no nataengan tayo iti pammati kakabsat agbalin tayo ko mga nasirib iti na espiritualanen ta dayjay ti mangpataeng kada tayo dayjay panakaammo dayjay pagayatan ti Dios kakabsat ket no may papan iti kinadakes kunana kasla kayla ko maubing agbalin tayo ko mga awan ti panakaamuna na di dakesen mapukaw kuma iti unabis nga mapukaw kuma di panpanunot ken puso tayo kakabsat dayjay dakes nga aramid tati dakes nga aramid dayjay ket hanga para ken ni Apo dayjay no di para iti
para iti kabusor dayjay kakabsat. Nga maiparba nga agaramid tayo pa iti basol. Ay dakes ti basol iso dayjay ti dakes kakabsat. Kayat na ni Apo nga mananay ko ma dayjay panagbiag tayo iti pamati. Agbalin tayo amin nga nataingan ko ma iti pamati. Kasta ti pagayatan ti Dios kada tayo kakabsat. Iso nga ayat nakakabsat. Kitaan tayo nga naimbag dayjay panagnatayo iti pamati. Iti Apo ko na iti Hebreo 4 for 12 to 14 ko na Kaso iti kunana ditoy, agingga iti makagteng kay amin iti panagmaymaysa iti pamati ken ti panakamo iti anak ti Dios iti kasasaad ti tao nataingan iti rukod ti kinatayag ti panakapuno ni Kristo. Tapno ditoy agubinganan nga agalla tayo ditoy ken ijay paalilaw ti amin nga angin da sursuro gapo kadagiti salsalamang kadagiti tattao iti kinasikap da adi madmadlaw a pangalilaw ti kinaulbod. So aganad tayo kakabsat saan tayo nga ubing tapno payalla tayo kadagiti isu amin nga sursuro nga pagayatan ni Apo. Dahil sursurong maisupadi kakabsat. Saan tayo ko mga paalaalan na paalilaw pa ta saan tayo nga ubinganan kakabsat. Tadagiti lang ubing dagiti no may papan ngamin ti ubing madina nga ammo dayjay sursurutan na kakabsat awan ti direksyon na no may papan iti ubing kasasaad ti ubing awan pa iti direksyon na kakabsat nga pagnaan ngam no datayo nataengan tayo niti pamati agtalinaed tayon kakabsat dayjahan tayon nga palaala agtalinaed tayo dayjay inawat tayo nga pamati kini Apo tapno agbalin tayo amin nga nataengan awan ko mati agbalin nga ubing-ubing tati ubing kakabsat ket nalakapay lang nga masasaera na ti ubing. Adi nga nalaka nga agpaspasugnod, nalaka nga masaksaktan ti riknana no mangagtayo dayjay mensahe ti Apo imbes na nga rumangay kuma dayjay pamati tayo ket agbalin tayo anataengan kakabsat iti pamati kini Apo haanan agsipud ta nasaer direk na tayon no maminsan panpanunutan tayon apay nga siak ti patpatamaan ni brother ni pastor ni sister apay nga ta siak lang ti kasjay nga patpatamaan na dayjay kakabsat isu dayjay ti pinagtarabaho ti Espiritu Santo maawatan tayo kakabsat ngano masagid dayjay puso tayo bagbaga ni Apo Dios dayjay aramiden tayo nga maisupadi ajar aramid tayo ket maisupadi iti pagayatan ni Apo so agyaman tayo kakabsat dayjay ti maysa nga paraan ti Dios tapno kasta makita tayo di sarili tayo ket balbaliwan ni Apo dayjay no patyen tayo dagiti mangmangeg tayo nga mensahe ti Apo isu nga nagmayat kakabsat iti agdingdingeg iti sao ti Dios awan to iti pagbabawyan tayo awan to ti pakaikulbuan tayo no patyen tayo dagiti sasao ti Apo kakabsat ket iti maysa nga nataengan iti pamati awan iti panaglalasinan antayo nga mabalin ti aglalasin no agsisina kakabsat ada tayo iti panagmaymaysa so dayta ti maysa nga pagilasinan dagiti nataenganan nga agserserbi kini Apo dati na mature den dayjay pamati dagiti Apo Dios dati panagmaymaysa kakabsat 1 Corinthians 1:10 kunana ditoy dawatik nga rod kada kayo kakabsat gapu itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo sa unyo amin ti maymay sa abanag ket awan kuma dagiti panaglalasin kada kayo no diket nananay kuma ti panagtimpuyog yo ti maymay sa panunot ken maymay sa panagrikna amen kasta dagiti agbalin nga anak ti Dios kakabsat adda iti panagmaymaysada ngamin isu nga da panagmaymaysa tadamat maymaysa nga espiritu ti Dios nga mangidaldalan kakabsat iti maysa nga timpuyog dagiti anak ti Dios so awan ti panaglalasin ngem adda dagiti panaglalasin hanga pagayatan ti Apo dayjay kakabsat hanga pagayatan ti Apo ti panaglalasin isugarod nga imay ni Apo tayo Hesukristo tapno depraken na kunana dayjay pader nga nagbabaetan ket
tapno umay iti panagmaymaysa dagiti anak ti Dios kakabsat. So nga mailasin tayo dadya na isupadi kakabsat no nataangan tayo ti pamati. Nalaka tayo nga agilasin. Gapo taada kada tayo iti espiritu ni Apo. So nga nangaramig iti biyag tayo nga nagbalin tayo nga nataangan tayo pamati. So nga dagiti nataangan iti pamati, isu dametten ko iti manursuro. Dagiti sasao ti Dios. So dagiti kakabsat, iti kunana iti Hebreo 5:12-14. Hebreo 12:5-14. So iti kunana. Ta idinto ada kay kuman ti manursuro gapo iti kabayagyon masapul yumanen ti manursuro kada kayo no anya dagiti pamanganayan asursurwen dagiti sasao ti Dios ket nagbalin kayo kasla kadagiti makasapul ti gatas asan ang taraon anakirid tatunggal maysa mangaramid iti gatas awan padpadas na tunggal maysa mga ramat iti gatas awan padpadas na iti sao ti kinalinteg ta isu maysa nga ubing ngem ti taraon anakirid maipaay kadagiti tattao na taenganen dagijay agapo iti panakaikaskas kasaba dagiti gapo iti panakaasaas da dagiti riknada na iramdan mangilasin iti naimbag kindakes kita nyo man kakabsat so nga no nataengan tayon gaya men ket saan tayon nga agtaraon laeng iti gatas kakabsat masapul nga dayjay taraon tayo nakiriden nga taraon mangpatibker iti pamati tayon dayjay mangpakirid kakabsat ta iti kunana ditoy nga dagiti kabayag tayon iti pamati ket nakiriden nga taraon ti maipaay kadagiti tattao na taenganen kunana ditoy Biblia kakabsat gapo iti panakaasaas kasangay no na kankanayon tayo nga agdingdingag ti sao ti Dios ket patyan tayo amin dagiti mangag tayo na nairom tayon kakabsat nairom tayon nga agilalasin iti naimbag kindakes so kunana ditoy surat ni Hebreo isu nga nuhan tayo nga mailasin nuhan tayo pay nga mailasin dayjay naimbag kindakes isu adjay nga maararamid tayo pay lang dayjay umay ti panagkapoy nalaka tayo nga masulisog nga agbasol kakabsat isu nga tagbalin ngamin da tayo ket ubing tayo pay laeng hantayo pay nga nataengan kakabsat hantay pay kaya ti agtaraon iti nakirid nga taraon pati gatas para lang iti ubing ket dayjay taraon nga kunana ti taraon anakirid maipaay kadagiti tattao na tanganen so nga ngarod no nangegtay ti mensahe ti Apo kakabsat masapul tayo nga awaten dagiti kasasaad tayo no ibagana nga mangigtayo ti mensahe ti Apo ket ibagana nga datayo ket agbasbasol tayo pay laeng agyaman tayo kakabsat dayta iti panagayat ti Dios kada tayo tapno ti biag tayo matarimaan haan tayo nga mapukaw kakabsat tada tayo kayat na ni Apo nga makadwa na tayo iti biag nga agnanayon ket kunana iti Filipos 2:15-16 kasto iti kunana kakabsat ditoy tapno awan kumati pakababalawan nyo ket natarnaw kayo anak na kayo ti Dios nga awan pakapilawan nyo iti nagtingaan ti maysa a kaputotan anakillo ken managdakdakes ket ti nagtingaan da aglawag kayo kasla silsilaw iti lubong nga irakurak yu ti sao ti biag tapno addanto pagragsakak iti aldaw ni Kristo tadyak nagtartaray nga awan ti nagmamaayan na ket jakmet nagbannog nga awan kapapaayan na amen madaydayaw ti Apo kakabsat kasta iti surat ni Apostol Pablo kadagiti taga Filipos nga kunana ditoy nga awan kuma kano ti pakababalawan tayo ket natarnaw tayo nga anak iti Dios na ket irakurak tayo ti sao ti biag kaya masapul tayo nga isuro kakabsat dayjay kinapudno dayjay
sa uti biyag daytoy sasao ni Apo isu daytoy ti bagbaga na ti Biblia nga biyag nga na espiritualan nga isu kumati ikas kasaba tayo. No amin nga agdingeg kakabsat ket maanda-anda iti namnama di biyag nga agnanayon gapu iti pammati. Ta pammati matimbaga ni Apo nga pakaisalakanan tayo kakabsat. No mamati tayo kadagiti amin nga linlintag ti Dios ket mailasin tayon kakabsat dagiti maisupadi hantay nga aramidenan. Ta tinataenganen isuda kumati manursuron iti kinaimma, kinapakumbaba, kinamanagayat ti pada a tao. Panagkakapya dagitoy kakabsat maisuro kada tayo daytoy. Langruna iti panakaisalakan isu nga isu na iti kangrunaan nga maisuro daydi panakaisalakan kakabsat. Dati panakaisalakan isu iti panangpanaw iti basol. Panawan tayo daydi basol. Tapno kasta makagteng tayo ijay biyag nga agnanayon kakabsat. Makita daydi pammati tayo nga datayo nataenganen awan kuma iti nyaman nga basol nga makita iti biyag tayo. Awan kuma kunana ti pakapilawan wenno pakababalawan tayon. Iti sangwanan iti tattao. Agbalin tayo kung mga naimbag agbalin tayo nga pagtuladan kakabsat. Datayo no nataengan tayon datayo kuman dagiti pagtuladan kadagiti isu amin a naimbag nga aramid. Nga datayo dagiti silaw kuma. Agbalin tayo nga silaw kakabsat. Pagtuladan kadagiti naimbag nga aramid iti lubong. Ngahaan nga datayon iti kasla mangted pay iti kasla tibkol madayo tayo kadagiti aramid daytoy nga lubong kakabsat. Kunana ti Hebreo 6:12 chapter 6 verse 11 to 12. So ti kunana ket tarigagayan mi atunggal maysa kada kayo pakita na kumatikas di arigta amay paay iti nananay nga inanama aging gati panungpalan asaan kay anasadot no diket tumulad kadagijay agapu iti pammati ken kinaanos tawiden da dagiti karkari. Amen. Madaydayaw ti Apo kakabsat. Saan tayo kano nga nasadot? Anya ti pag maminsan anya dagiti pagsadsadutan dagiti Kristiyano. Ijay panagbasa ti Biblia, panagkararag, panaggimong, haan kakabsat. No datayo ket nataengan tayon, agbalin tayo kumaan nagagat tayo iti amin nga aramid nga may pay iti Apo. Agbalin tayo nga nagagat dagiti obligasyon tayo kini Apo, panagkarkararag, prayer meeting, saan tayo nga absin nga kabsat. Dayta iti pagayatan iti Dios. Ket agbalin tayo nagagat kadagiti isu amin nga pakaidayawan ti Dios. Nagagat tayo nga agaramid dagiti pakaidayawan iti Apo. Nagagat ti panagkankanta, panagdaydayaw, ken isu amin kakabsat nga aramid ti Apo, ti panangikasaba tayo ti ebanghelyo, hantayo nga agbalin nga nasadot kakabsat. No datayo ket nataenganen iti pammati, tumulong tayo nga agaramid, yan agisuro kadagiti pagayatan ti Apo. Maysa tayo ngamin nga usaren ti Diosen nga mangpaneknek ijay kinapudno kakabsat. Tapno kasta maaramid tayo daytoy wenno makagteng tayo iti nataengan nga pammati kakabsat pagtulnugan tayo amin dagiti lenlenteg iti Dios. Wen pagtulnugan tayo amin ket ipakita tayo dayjay rigta tayo amay paay iti panakan-anay. Wen kakabsat agbalin tayo nga nataengan iti pammati. Tangamin iti kangrunaan ditoy nga isursuro iti sao ti Dios kakabsat. Sursuro ti Apo. Kangrunaan ti amin maisalakan tayo nga umuna iti basol tapno makagteng tayo ijay panakan-anay. Wenno agbalin tayo nga nataengan ko iti pammati kakabsat. Maisalakan ngamin hantayo mabalin nga makagteng ijay nataengan nga pammati no adda pay lang daydi kinaubing agubingan nga naknakem tayo no panpanunot tayo subli-subli tayo ijay aramid ti ubing. Nga pagayatan ni Apo dayjay kakabsat. Kaya't nga agbalin tayo nga nataengan maisagana iti isusublinto ni Apo tayo nga Jesucristo. Nataengan tayo kuma iti pammati. Ta kunana iti Matthew 5:48 kunana dijay Matthew 5:48.
kabsat. Kunana ditoy, dayto iti maysa nga kapatgan nga kadagiti sursuro ti Biblia kakabsat. Nga kunana ditoy, agimbag kayo nga rod nga awan pagkurangan na kas ken amayo anayin langitan nga awan pagkurangan na. Kasta ti suro ti Apo kada tayo nga nataenganan iti pammati. Ken kadagiti isu amin nga adda ti pammati na iti Apo kakabsat. Dayto iti suro ti Apo nga awan ti pagkurangan na kunana. So nga anuhan ko mga imbaga ni Apo dayto han ko nga maramid iti maysa nga tao na ngem gapot ti sao ti Dios man nakabalin awan ti imposible kakabsat. Isu nga maaramid daytoy. Gapot ti sao ti Dios ket man nakabalin. Maramid daytoy kadagiti mamati. Dagiti mamati ngem naman tayo nga mamati kakabsat. Ni kaanuman saan nga maramid kada tayo daytoy. Dahil hantayo hanto nga agbalin nga hantayon to agbalin nga nataengan ti pammati no hantayo nga mamati. So nga kunana ditoy agimbag kayo nga awan pagkurangan na perfeksyon. Kakabsat ti kayat ni Apo. Ni Apo saan nga nagkurang na. So nga awan ti rason nga kurangan tayo mat iti panagserbi tayo. Tati Apo kinumpleto na dayjay parabor na kada tayo kakabsat ti panakaisalakan. So nga awan ti gapuna nga datayo ket kisayan tayo dagiti obligasyon tayo met nga agserbi na. So nga kahit na ni Apo awan pagkurangan tayo met akas iti Ama nga nainlangitan nga awan pagkurangan na. Kahit na kami ni Apo nga masping tayo ken kuana kakabsat. Iti masping tayo iti na espiritualan nga kasasaad. Isu dadya pa nakapagsanto iti pammati ken panagbiag tayo. No awan pagkurangan tayo awan papanan nakakabsat no diti panakapagsanto iti biag tayo. Ket na ni Apo nga makadwa na tayo ijay ti ket ni Apo nga makadwa dayjay na santuan iti panagbiag na kakabsat. Tayo iti pagtaengan tayo nga naisagana na santuan nga literal. So nga amin nga maikari ijay dayjay mapasanto iti biag na iti rabaw ti daga tapno makadwanan to isu na iti biag nga agnanayon. Madadayaw ti Apo kakabsat. So nga mirisan tayo ken so kimaten tayo man dagiti biag tayo kakabsat no adda pay dagiti pagkurkurangan tayo hantay pa nga nataengan iti pammati. Tanen nataengan tayo iti pammati awanen dayjay pagkurkurangan tayo adda kunana iti espiritu ti Dios kada tayo nga nasiglat nga agilasin kadagiti naimbag ken dakes ket dayjay maisupadi ijay kinapudno hantayo nga aramiden kakabsat hantayo nga aramiden ta haan nga pagayatan ti Apo. Dayjay lang umanamong ijay suro iti Biblia nga insuro ti Dios kada tayo isu laeng iti rebbeng tayo nga suroten tapno makagteng tayo dayjay pagayatan ti Dios. Di biag tayo. Madadayaw ti Apo kakabsat. Dayjay lang ti ababa nga mensahe agyaman nak iti anos yung nga nagdingeg kakabsat sapay ko mata makita tayo dagiti kasasaad tayo da kayo kakabsat nga nagdingeg nga bisita dayta ti pagayatan ti Dios kakabsat agbalin tayo kuma nataengan iti pammati ngem nangro na ti amin maisalakan tayo nga umuna ti basol tapno makagteng tayo daytoy pagayatan ti Apo. Madadayaw ti Apo ket agyaman nak unay kada kayo kakabsat nga nagdingeg iti daytoy nga rabii sublik met laeng kadagiti naayat nga kakabsat nga angkor iti daytoy nga rabii. Madadayaw ti Apo. Amen. Nagyaman kami kabsat nga Josie, Tita Josie, iti panang pausar mo man kini Apon nga kasarang tay iti bendisyon. Nagyaman kami agpaiso nga kasapulan, agiti imawat kini Apo ket mataengan. Tapno kasta ket lalo na tayo nga mausar ni Apo. Si tayo ko mga imawat kini Apon ket gamin no mataengan tayo. Si tayo tumutan iti mangisuro iti sursuro nga inawat tayo kini Apon. So nga sabi lang ko mga kapsat ket mataengan tayo iti pammati. Kaya kasi yung kadagitihaan pa yung mawat kini Apo, kaya trubyan nyo, iti panagsiserbi kini Apo, tapno dumteng mat ti panawan, nga mataengan kayo kini Apo. So nga tatangabihan karabi, kapsat nga Robert, dapat iti ibagam. Amen. Salamat kay na Apo Dios kakabsat iti dayta nga nagpintas nga mensahe na Apo Dios iti dayta nga rabi ket pudno kakabsat nga nagayat na Apo Dios tadayjay pudno nga sursuro denteng kada tayo isu ti nangidalan kada tayo iti nalinteg nga panagbiag so nga masapol met nga
agbalin tayo nga napudno iti panagserbi tayo kay Apo Dios tapno maragpatan tayo dayjay agbalin nga natayngan iti na espiritualan nga kasasad tayo panagbiyan. Amen. Tayo kini tayo nga Josie iti panangaramat na Apo Dios kan kuan na iti dating arabi. Yaman kami met kakabsat mi nga han nga mga subay-bay ti dayto nga trabaho na Apo Dios aging ganit ti dating nga oras. Brother Jonathan. Amen. Katatangab yung trabi kakabsat, agyaman kami mat kada ito'y operator, nga sar ni Apo. Kapsat nga Robert, agyaman amat nakadwa kat tangab yung trabi. Kada kayo amin nga nakadwa min ganat tanga oras kat agyaman kami. Kasi kayo tikat makadwa mi kada ito nga panagsiri-sirbi. Tatangab yung trabi kakabsat kat mapantayon iti maudi nga managkararag, siya kon iti mangidangulon. Kararag ti kakabsat. Amami nga manakabalin kada kami amin na po, agyaman kami iti binbendisyon nga inpay mo tatangab yung trabi. Yaman kami kadagiti adipon nga inusar mo sipud kadagiti kankansyon ngayon kami nanggagan. Yaman kami Apo ta sika iti nakitungtong kada kami sika iti nang taditi bendisyon, nagtaditi kasapulan ti maysa kan maysa. Yaman kami Apo kada ito'y agtultuloy nga internet connection. Yaman kami Apo iti panang tulong kan panang tarabay mo kada kami. Ta balay gimanan daytoy arami. Iso nga sapay la kuma tulungan na kami Apo nga si kami kat mataengan iti pamamati tapno kastaket aglalo na kami nga mausar Apo nga mangi ibkas agiti sasaong maapo iso nga iting kami panagsisina siga kumati kumadwa ti maysa kan maysa hingga natuno sumarunon tumanan niya araramid mo nga Ilocano tulungan na kami Apo dito iti dinawat ken panagyaman mi iti napatag nga nagan ni Apo mga Jesus. Amen. Amen. Tatayon nga lipasan dito aramid kin panagserbi tayo tangabiyang trabi kapsat na imbag nga rabi. Good night kita Josie, kay Robert. Amen. Imbag nga rabi kada kayo kakabsat. Amen. Bye-bye kakabsat.